สวัสดีค่ะคุณครูชื่อคุณครูกฤษณาอิงสันเทียชื่อเล่นชื่อทิเชอร์แหม่มอยู่ชั้นอนุบาล2ในวันแรกที่น้องเข้ามาเรียนน้องไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าพูดกับเพื่อนๆแต่มาวันนี้น้องกล้าพูดหน้าชั้นเรียนกล้าแสดงออกมากขึ้นน้องมีรอยยิ้มที่สดใสขึ้นทุกวันสำหรับคุณครูแล้วการได้เห็นเด็กๆกล้าแสดงออกกล้าพูดเป็นตัวของตัวเองเติบโตด้วยรอยยิ้มและความมั่นใจคือความสุขและความภาคภูมิใจที่สุดในหัวใจครูเลยค่ะEach child is unique with their own gifts, dreams and potential. We believe in nurturing those differences and helping each child grow their own beautiful way. Children learn best when they feel safe, loved and understood. We guide them patiently, support them and celebrate every small achievement. Through free play, play-based learning, young minds explore, imagine and discover. With Montessori-inspired activities, they develop independence, confidence and a love for learning.